Kwata aha bikye ebi twine nk'amahe, tukwate omu nshaho yaitu nkye, tugarurize abantu kwijuka omurimo muhango ogu abantu aba buriijo baakozire kureeba ngu orutaro rwarwanwa kandi twahika aha businguzi. Tutaine obuhagizi bw'abantu abasherekire abarwani, ababahaire eby'okukozesa, orutaro tirwobatsire. So enkora yoona ya UPDF erata ekitiinisa omu mugasho gw'omuntu wa buriijo aha kwerinda kw'eihanga rye. So turakora tuze omu byaro omu disiturikiti zoona eza Mbarara tutorainemu ebintu bikye nk'aha marwariro, nk'aha mashomero kuhayo kakye ak'okugira ngu webare iwe muntu wa buriijo. Niinyenda kusiima UPDF ahabw'okumanya omuntu w'ahansi ahabw'okuba ni baatataitwe, ni bakuru baitu kandi abamwe ni barumuna baitu. Kwonka nitwenda kusiima omurimo ogu barikukora na munonga turikureeba nibaija nk'omu kyanga kyaitu eky'ekiyanja barikwija kuboneza omwanya. Batuyambaho nooreeba na kasasiro oku yaaba eri omu kyanga kyaitu kwonka batuyambaho kandi batworekyerera ngu n'abandi beebembezi bateekemu omuhimbo gw'okukora batyo. Kwiha Mbarara City egira ngu kasasiro y'abantu ei baragume nibakureetinga bagume bagyetwarire abantu kikabafunisa obuzibu bw'amaani munonga kwetegyereza enshonga egyo ngu kasasiro ey'okukureetinga oshemereire kuba noogishashurira bakagitwara. Nooreeba ira kanso eka eija etwara kasasiro egi eba neeyamba abantu kutwara kasasiro yaabo. Kwonka sisitimu ku yaahindukire, hati omuntu naaba ataine sente za kasasiro ayemerera agikwata oshanga naagipanga nk'omu katare, oshanga naagipanga nk'omu myara. UPDF yatworeka, yatuhabura itwe nk'abanyambarara eki tushemereire kuba nitukora kureeba ngu abaserukare baaruga omu barakisi baija omu katare k'aha kiyanja aha baaza kutworeka oku tushemereire kuba twine obuyonjo omu katare kaitu. Ahabw'enki tutakubeegyeraho buri wiiki nari buri kwezi tukaguma nitutereeza akatare kaitu ntukeyerera? Ahabw'okuba akatare aka chapati nk'oku Jeno yaagamba nibateeka chapati aha, oburofa buri aha nibwo burikureeta endwara abantu bakarwara kandi gavumenti ekaza kuta sente nyingi omu marwariro mbwenu baatuhabura niinyenda kutwara omugisha ogu okubeebaza kandi ogwo omurundi gwa kabiri okubeebaza okureeta okujaguza kwa tarehe sita omuri Mbarara ahabw'okuba Mbarara n'entango ya revolution ya Uganda ahabw'okuba omwaka gwa nshanju orutaro rw'okutandika na nshanju oryagambaho orwa Simba Barracks rukatandikira aha. 79 bakareetwa aha, 81 abaagiire omu kishaka boona abaingi abaatandikire bakaruga aha. Eisasi ery'okubanza rikaruga omuri Greater Mbarara. N'ahabw'ekyo nitwebaza gavumenti, nitwebaza UPDF okureeba ngu omu Uganda yoona etoraine Mbarara ngu ebe niyo yaataho kujaguza ebiro mukaaga aha Rwokubanza.